Pinso pen first time lo kevan. Restaurant kevan cheng. Pini ke 18 June 2023, Sunday. Anparke non ke netum church dundet, ajatdet si arni kangsam apor. Ta ne parji abang siklo, athe Monday to Saturday ke working hours apot office apor dopo ke hem atum pen lason time ke spend ji apor long-ove amatsi. Sunday chance lo amatsi pini damji aphansi non dambomlo. Hem pen barlo pini kedam ke ne ke Nimso, ne Serlin, payang ke Alim. Nimso. Gari chethap te join lo. Oo, ngai pasi pandi kan. Nimso aphan lo first time kechengsi lo restaurant ponpo pulo ta choke chotek thela. Kon lo, 5 months. Aphi chethap ke ne pai pen Alim chepaklang pai na tum ta. Apa ma je je chepaklang, chechar chedetlo. Lo dak dak. Hala ke, aphi to tum ma ke. Pai pen Alim. Itum hem kedam atovar ke, atovar mepik masi, camera ta klem ra. Tovar mepik, tovar mepik 10 years aphrang selam chot atovar. Arve le janglo pulote. Mathai gari kechelak ke cham pame sitame ter lang. So. Methan do. Ta phiri re do. Bag bi ong ten ta pini di, hala parni si adi. Hala ne bike le a number plate kethon amut he. Aso ani ne bike ke bag. Phiri hik det se. Hik ne ginon ke. Phiri hik detlo mane ke bag bi onglo. Nai se to ahut dak pen bag dam jai jai ni la ason ken ta he. Hello? Nimso lake pa. Hello. Dambom lang non se. Hello? Chine yo run me na tano pu ini non ke pini ano. Dah, Aqua Century. Oh, oh. Me, netum hai ini ne pa Alim. Nimso. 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 Do choi di gari lang mute he. Di do so pukri te. Yo, jahaz bag lo lo. Chalo. Lake pini lo ke, kesari wala chai lo. Oh, la mirdan duan dukan. La mirdan. Ni je pi, ni pi he. Icho de. Sa. Sa jo ni. Dang yo. La jo. Oh, la pai. Uni to pi ho. Ngai nang chori dam ra ma pila. Pai ko put tovar nang lai tovar chini lo. Oh. Ni ga tu sting ni. Ako kecheng men pil pil te he. La tovar rong de rong dam da pulo ni kecheng men la puang ni puang thai te ni na da puja chini. Chingku boya. Kolo. Ani. Apun apa ni pasang de? Ba full mati na dam na. Nimso lapu ka ong office klem na lo. Apa ya pulang ya? Ong. Yo. Okay. Ong kung klem office. Jaga dam nong lip pinang ya pong ta yo. Nang nang dun kriya le kang bai ning kan bor pi. Nimso pen first time lo kevan. Restaurant kevan cheng lagi lo. Sunday. Nimso lo pu. Pai ho. 18 June arni. Ni bang thong alo Nimso lo. Hai. Adim atum kevang adim. Ene pai. Adim. First time Diphu along kevang. Lason adim along pen ke nonsi, ala parni si thekthek anglong mas nonsi kevang chenglo pini. Lasi kopi tong don ne amenu along vangpo. So, Nimso ke ne anang ching ale chosma chethan long ma. Nimso. Ni ade je baklang de. Nangli order et, nangli etlo itum, la lo. First ke starter, lake pulo. Plain soda bo ma. Plain lemon. Plain lemon. Plain lemon ke nimso. Nimso ke next time ke nimso. Nimso. Diphu along ke lason restaurant puke first time lo ke kangcheng ko pining si kangpu langbon. Ne hem atum aphan pulo la, arjir ding lo mane Sikkim along kedo ason masi Sikkim along a-type ason restaurant do pulo dak abang je putame kecho ahormu items abang ke pulo Chinese items pen komri amatsi fried rice si order longlo, fried rice si non nanglelo. Nanglelo. Anparke non ke nelitum kecho adim ke la. Si nelitum chodet. Oh, anparke musin amatang lo chong ma, to nang de. First time lo dak kevang ke items. Fried rice, sangya chutney, biryani. Chodet si chini po koson ya taste. Pun lo pai. Ini tu. Chomisen ma. Dam abang lo monit ta kompik lo ya. Kecho angbong along nimso ke pasik sakdun ran ma. Kecho dunpo amat arpak nangke non pai mangke. Arjap dunsi kecho. Nimso first time lo. Hala ke date lo ke ha. Pini a-date lo. Nimso kevang cheng arni. Ai, charge, charge. Nimso. Chetai lo di nimso nang mo next time ode ake the ko de. Oke. Ai, to chebat tu joi di lo di. Alim lo kan lagi cheklang lo. Kecho ketang lo di nimso. Nang mo thiu sini nang van podeng ko. Sapa no nang lang. Nang van ching kan mana? Oh. Oh, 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 oh. Nimso. Aya, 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 aya. Nimso. Oh, asora beti lake ho, ching di thor thor de ti. Oh, nang chetang lo itum ke bar po. Bar po di nimso. Bar po. Nimso 5 months. Nimso 5 months. Kali lo 6 months si chokpo bo. 5 months pini 18 days. Hala 6 months si chokpo. 5, 6 running. Bar po bonde. Hala di nimso. Nimso ta bang la lo di laso demi. Kelang meso kali. Di nimso. Emang bo. Non ke. Rang ling lo nelitum ke nimso bang ke. Ajat lo kedam bo. Di nimso. Hem kele te nimso ta. Chodam nangpo, dudu. Nimso ke nephan nangchinine de. Terus ma nangkelang, nangkelang, nang. Police ma nanglang de sir betu ane. Hala arlo light pakarang polo tiko. Kan ke ko ya. Arlo light chepakarang e monit klem ahi mati. Nephan ta pen nangtheklong lok bang tu la. Halaso nephan nangtheklong cheng pen labon ti kangnek kepangcheng e. Kana laso. Ani hem amonit dolo biya he. Ning soprang ke kating lo ma. Hem amonit do-etlo la, ingnek kachoklo pu-etlo. Neli ingnek ta, neli ta dopo biya. Ong man theklong lok ke office break tak sela kangnek. Belek ut, mami hang. Nai se ke kelang lok lo, inut le bang pada tam tim dun, nang le nang tam tim dun. Koson lo nimso apon apen pachitan ti bage. Apon apen. Ai, Carly stan bole. Laso pen lo ya. Laso pen thik pen hai ta. Ni thiong lo. YouTube along tu kok. Hem nangle chet lo di nimso. Nonke tang-et ajat hem nangle-etlo, hem nangle rok, gari pasun-etlo, ke nonke. Ka hem atum aphan ke ok vanpilo, nonke ok dunpo, Anpar ke anchobong ke jutpo. Lake Nimso aphu lo. Te Nimso. Nimso lake yo. Ahi dokok mali. Lahai lo. Chalong ke pini ke. Hijui dam Sunday free time ke non ke. Non si kangton lo. Kangting. Lalo. Si kadoi aphan lo churul.